tun tuma kan zir tur chu pathian in he khovel asiam chung chang ania Genesis bung khat chang khada khan kan hmuwa atirin pathian leilewan siama ti kan hmu ani heta pathian in he khovel asiam kan ti hian pa le fa pa tharau thiang him hi a huam tel veka hei Christian te hianin tritheism pathian pathum tilovin Trinity pathian pakhata pa pathian fa pa pathian tharau thiang him pathiam in pum khom hi kan zirtir dan ania hei Trinity kan tia he Trinity hianin he khovel hi asiam ani chu pa pathianin fa pa Isu Krista mangin he khovel hi asiama chu Johana bung khat chang khatanga chang thuma te Kolosa bung khat chang som panga som paruka te Hebrai bung khat chang hi ate kan hmu ani tin chu he khovel siamna hianin tharau thiang him po hi a in rol ve ni a in mang ve ani ti kan hmu boka Genesis bung khat chang nia pathian tharau chuan tui chung te chu op rengati kan hmu ani tin tharau thiang him hi a in mang na sa em boka Isu Krista he khovela aron piana mishinga aron channa po khanin tharau thiang hlimin atan puyani tharau thiang hlim na tho ani ti mathai bung khat chang som nia khan kan hmuwa tin mihring te chandam na tan po nasatakin he tharau thiang hlim hi a thokani ti Galatia bunga chang som ni pani hi thuma te bungruk chang a te Korinthon ni bunga chang som pasaria te kan hmu bok ani chuwangin he mihring siam na le mihring a khovel siam na hianin Trinity pathian hi a active in ama thil ti vek ania he Trinity pathian hian khovel a chunga thil om zong hi asiam ania chu mai po chu ni lovin he pathian hi siam tu mai ni lovin mangai pathian ama hi mangai pathian ani top mai ani pathian chu mangai na nia engkim asiam zong hi mangai na asiam ania athil ti mihring asiam le athil ti zong hi mangai na tanga chuak ani mangai na fam kim turin mihring hi asiam ngai lawa mihring asiam na hi mangai na ti fam kim na atan ani lawa he pathian mangai na hi mangai na fam kim chatuan mangai na ania he khovel le chunga thilom zong om ma to chatuan talo om to pathian ania he Trinity in kara pa le fa pa le tharau thian him in kara mangai na hi mangai na fam kim ani chu mangai na top khok ania he khovel hi mangai na ti fam kim na ta na asiam angai lova chu wangin ama hi mangai na fam kim ani sa top mai ani chu mangai na chu he khovela hianin Athena zar mo fialo takin kan hu vea nu pakara in mangai na nasatak mai annun na in hlan sak hiel khopa mo annun na in pek sak hiel khopa nasa ro pui in mangai na nu pakara te kan hmuwa tin chung ko in kara unau in kara in mangai na kan hu boka thian rual tha thian in kar in mangai na kan hmuwa mi pa le mai chi in kar in mangai na kan hu boka tin mi then khat an ram an mangai ema an ram an mangai ta na annun an hlan na khopa mangai na thuk kan hu bok ani heng mangai na ro pui tak mai he khovelina ziak tu thiam tam tak te na poema le mo le khazi ate an lo chu to mangai na ro pui tak mai hi pathian mangai na thuk lu tuk tak mai fi alo tewa mo peruaya kan hmu na ang lek chau ani chuwai mangai na pathian mangai na hi athuk ema aro pui ema chu mangai pathian ro pui pathian engkim siam tu pathian chuan he khovel le achunga thil om zong hi asiam ani pathian hi mangai na bulpui ania chu mangai na chuan chu mangai na tang chuanin engkim hi ti chuak ania a khovel asiam na tele kan chandam na tur arua man na te zong hi mangai na atanga ron luang chuak vek ani chuanin mangai na nen chuanin fel fai takin khovel hi asiama chu tianga asiam ani awangin khovel asiam na hi ama po in chati ang le ama po in chati in adu ang thlapin asiam ania Genesis bung kha cha som thum le pakhata khanin pathian athil siam zong chuwa ena cha ati ema ti thu kan hmu ani heta cha ati ti very good ti hi
Norman Arguli chuanin thof ti heta man hi good for mo thil enga mo ta thatina le thei boka chu chuanin pathianin he khovel asiam hianin mihringte min siam hianin chan na in purpose na in min siam ani ti in asoyani hei hi evolution theory ne na in anglo na ro pui tak mai gap zau tak mai ania evolution theory a chuanin he khovel kan ron om hi accident mo ti phal thil thuaron om kan ni angin an soi chawa tin chu mai po chu ni lovin he kum makta duai tam tak chunga mi hring ron piang turin survival of the fittest achaka piang mo he nature enge chaka piang le jungnunga piang hi an nung chuaka nga jungnung lo chu chak lo jok chu an thi ze langai ni mi hring piang turin he hi evolution theory a azir tirdan ania masila chu tiang ni lo takin pathianin he khovel hi asiama chan na in min siama hlutna na in min siama ni evolution theory a chuanin a chak lo jok te hlutna nei lo an thi ze langai ni masila pathianin a min siam na ero chuanin engki ma thil siam jong jong hi hlutna na in min siama ni chuwai mi hring kan hlutna hi khoya tanga ron chuak nge ran sa hlutna te enga tanga ron chuak nge enga tinge mi tu emo kan hrian ngai lo khoi rama me emo mo re thai tak chan pui ngai te kha enga tinge kan khongai ema kan va chan pui chin enga tinge facebook a te emo youtube a te emo ten kan han en kan han ena moram mun pakhata re thai na le tram emo ina atlak buak chet tok te kan han muin enga tinge kan khongai em enga tinge chaklo jok te chu dom tang kan tuma mo chaklo jok te chu enga tinge kai tho kan tum a chan chu pathianin hlutna min pek wangani hei hi evolution theory ne na in kal sat ani a evolution theory chan chakan soita ang khanin a chaklo jok kha an thi ze langai ni ma se pathianin a min siam na chuanin mi zong zong hi hlutna na in purpose na in chan na in min siama chu wa mi zong zong hi hlutna na in min siamani he mi hring kan hlutna te he ransa hlutna te le he khovela environment hlutna kan ti te zong zong poi pathianina chan nei le om chan na ya asiam wang hlutna a pek wang ani chu wangin mangai pathian chon he khovel asiam hianin tha ati angin thatak main aduanga hlutna a pe a mo chu athil siam hlutaka asiam te chu en turin en kol turin mi hring te min siam ani chu vai mi hring te hi kan hlu em a pathianin min siam na hianin kan ni na hi asang em mai ani chu athil siam pathianina en kol tura mi hringte apek na hianin mi hringte kut noya da na hianin mi hringte hi zalen na yin pathianina siamani ti hi atar lang chiang em maya du thlan na yin zalen na pathianin mi hringa hianin adati ko mu tu pakhat ro pui tak mai ani bok ani zoi pathianina mi hringa siam na hianin mangai pathianani angin mangai du letin zalen na yin mi hringa siama tin pathianina adama hena niruk nia khanin ransa zong zong te chu an ming petura ati khanin adama khanin ransa te ming peturin mo ama khanin enge an ming tur du thlanna zalen na adama khanin annayani ti akok chiang boka tin genesis bung hi cha som peruk chom pasaria pathianin thai ai lo tur ati po khanin mi hring hian zalen na yin pathian mi hring a siamani ti hi akok bok ani chuwangin cs lewis chuanin pathian hianin tharau zalen society zalen siam turin enge relatively independent ma ani anun na ya mo adu du huna an thil ti tur va top saklawa an ma ania thil ti turin nung chang ni na asiam angaya ni ti in alo soi ani hei pathianin na he khovel asiam dan ani a mangai pathianin zalen na yin mi hringte asiam ani genesis bung khat le bung hnia hian pathian thil siam chungchang kan huwa christian te chuanin pathianin he khovel hi niruk chungin asiam ani ti hi kan pom dan ani a nima sila mi then khat hianin
pathian in niruk chungin a siam ni lovin theistic evolution ti in kum tam tak chungin mo natural process kum tam tak chungin he khovel hi in lum letin muang changin aron siama pathian chuan muang changin mi hring te hi he khovel hi a siam ani ti in an zir tir ve bok ani he Genesis bung khat le bung hia pathian thil siam le thupuan bung som ni pakhat le bung som ni pahnia leithar le van thar pathian ina asiam thal le na hi hi in an na tam tak an na ya Genesis bung khata hianin pathianin leile van asiam thu kan huwa Genesis bung nia thaile chele thashiat na thai kan hu bok ani thupuan bung som ni pakhata pathianin leithar le van thar asiam thu kan huwa thupuan bung som ni pahnia nun na thai kan hu ve bok ani he pathianin khovel asiam na le asiam thar le na hi in an na tam tak an nei boka Genesis bung ni chang ni le chang thuma khanin pathianin adam le vi asiam zo khan nipum luman mang masak ber kha sabat ni ani ti kan huwa ta chon pathianin hulan mang hawani ti Genesis bung ni a khanin kan hu ani hetiang che hin leithar le wang thara chuanin pathian chu ami te bula chenga nga ami te ni anga ani po an pathian ani ang ti kan huwa thupuan bung som ni pakhat chang som thum le paruka khan chumai po chuni lovin isai bung som ruk le paruk chang som ni pani le ni thuma khanin hemi huna hianin kartin sabat hi aum donani ti kan hubok ani Genesis bung khata pathianin na thila siam na khanin zan om thu kan huwa he siam thar le na ero zan om to lo thu kan huboka thupuan bung som ni pani changa khanin tin Genesis bung kha chang som ni paruk ni saria khanin mihringa siam te chu he khovel chunga rorel turin ati thu kan huwa thupuan bung som ni pani chang som nga le paruka leithar le van thara chuanin chatuanin rawan relin chatuanin enge he mun hi an lu to don ani ti kan hu ani Genesis bung kha chang lia pathianin athil siam zong zong bung kha chang som thum le par pakhata te athil siam zong zong asiam zon huan ena tha ti em ti kan hu angin thupuan zia ka chon pathian chon engkim hi ka siam thar le ta engkim hi ka siam zo ta ka hi alpha le omega ka ni ti engkim siam zo thu kan hu bok ani thupu Genesis bung khada khanin adam le evi eden huan ada ma khanin anom na tur eden huan chu asiam sa thu kan huwa Genesis bung khada khan hetiang chia in leithar le wang thara ami ti om na tur hi Isu Christian asiam mek ani ti zohna bung som pali chang som ni paruk chawa khan kan muwa intan mun khan sia banga intan mun khan siam chuanin kalau kal le anga ka hne na kala ang cheuti in azur tir hne na Isu Christa khan asoyani kha hetiang henin Genesis bung khat bung hi thil siam chung chang le he leithar le wang thar pathianina asiam chung chang hi in anna tam tak kan huwa he leithar le van thar asiam na hianin Isu Christ azir tir de hna khanin in tamun siamin ka han kalanga in tamun kan siam chonin akaron chunga ka hna kalang cheuti in Isu Christ khan azir tir de hna khanin annun enge annun anga even ziale apmangai zia kha an hnen atar lang ani he Christa vek he leithar le van thar siam tu hi he ta atira he khovel ya chunga thilom zong zong siam tu kha ania mangai na le enge ngai event na in he khovel hi asiam ani Bible in leithar le van thar hi theistic evolution hawina he khovel siam dan ang le natural process anga heti in lum le ta he khovel hi akal anga la ka kum sang khat sang ni sang thum kum sing khat nuwa leithar le van thar chu aron chuak ang te hi Bible ina azur tir dan ani lawa leithar le van thar he khovela siam thar le na tur hi pathian thil ti thaina in siam ai dona pathian thil ti thaina chu he khovela aron langa Isu Christa aron kalanga he khovel history hi atopanga leithar le van thar history thar ai siam dona ni ti hi Bible ina azur tir dan ani hetiang chia hianin he khovel Isu Christa ati ra siam na po kha natural process mo theistic evolution ina anzir tiranga kum tam tak chunga siam ni lovin pathian chu in mangin pathian chu athil ti thaina lan tirin he khovel hi niruk chungin athil ti thaina asiam ani pathian thil ti thaina asiam ania natural process ani lo chu tiang chen
he Isu Krista he khovela aron pian na te hei te hi natural process ani lawa pathian thil ti theina ani a thole na te pathian thil ti theina ani tin he misual tak mai nun thak dang lam na te hi natural process ani lawa Krista ron huan nun thak dang lam na te hi pathian thil ti theina thau ani heti hen pathian thil ti theina kan nuna kan huwa heti hen pathian hianin kan nuna a in invest a interest a ngai vena mo heti ang khopa ngai ven si hi atira asiam na khanin ngai ven lo takin natural process in akal mai maya ani na ang akal mai maya siam anga ngai hi adik lova pathianin atir ta mishing te hi ngai venin he khovel hi ngai venin a in invest mo ngai venin interest pe niruk chungin active takin asiam ani hei bible ina min zir tir dan ania chutianga asiam ania wangin mangai na chutianga asiam ania wangin kan sual na kan boral po phalovin kan tan calvary cross aron thi ani kha hemi natural process zir tir na ero chuan pathian le mi hring in leichin na hi a hladaya mo hemi niruk chunga pathian ina khovela siam na ero chuanin pathian chuanin a in investa aril ru apea angai vena active takina siama a relationship ka alai chin na kha a in mai em mai ani ni masila natural process the theistic evolution zirtirna ero chuan pathian chu mihring te hne na tangin a hladai ani hei hi zirtirna diklo ani bible min zirtir dan ero chu pe pathianin he khovel hi nirup chungin active takin ngai ven takin asiamani te hi bible in min zirtir dan ani Christian tam tak te hianin predestination hi an ringa hei hi pathianina kan chan na tur arwat lok na hi an ringa hetiang heng hau tho hianin mi tam tak hianin theistic evolution hi mo natural process pathianin kum tam tak chung he khovel hi asiamani te hi an ring bokani hemi rin na pani ekal ko po hi ni thailo ania achan chu predestination hi zirtir na hi mi hringina kan thil ti tel lo pathianina athil ti thaina a sovereignty mo kan chunga ro rel na alal ni na le athil ti thaina ro puina he mi hring te malam hun adwan lok na ania he predestination hi mi hring ta thil ti tel lowin pathian ro puina le athil ti thaina in kan chan dam na arwa man na ani chu kan chan dam na ta na arwa man na athil ti thaina lan tir si in he mi hring te asiam na ero athil ti thaina lan tir lovin natural process na kaltir mai mai ni ti zir tir na hi in kalthat ania le lama chuanin pathian thil ti thaina langin mihring te chandam na pathian thil ti thaina langin mihring te siam na ero pathian thil ti thaina tel lovani ti zir tir na hi hemi zir tir na hi in kalthat ania chu wangin pathian hianin he khovela siam na hian athil ti thaina lan tirin niruk chungin asiamani ti hi bible zir tir na ani chu wangin pathianin he khovela siam hianin ama athil lo om to sa man ruwa eng em manga siam ni lovin ex ni hilo mo om lowata oma asiam ani chu wangin pathian khovela siam na hian mangai na pathian pale fa pale tharau thian him chot active takin in mang tak main he khovel hi alo siama chatuana ta mangai na pathian mangai famkim pathian ani angin khovel hi mangai taka asiam ani hun rei tak ama in siam turang hak anga zirtir na hi mangai na nung chang ne na in kaltat ani in lai chin na nung chang relational god ani na ne na in kaltat ani athil siama personal interest ma mimala ngai ven na nei ani angin khovel asiam na hianin ngai ven takin interest takin active takin asiama ama ngein niruk chungin he khovel hi asiam ani ti hi bible ina min zirtir dan ani ole kha voina kan zir thei chu ania lepeka hei hi kan zir zom le don ania